Gulma yang satu ini memiliki nama Oxalis balerina. Dalam bahasa Sunda, Oxalis ini disebut juga dengan calincing tanah. Dan dalam bahasa Jawa biasa disebut dengan engkong wetan ya. Gulma ini memiliki bunga yang kecil dan cantik. Memiliki 6 kelopak, 5-6 kelopak berwarna putih ya, dan di tengahnya berwarna kuning. Meskipun sebagai gulma, calincing tanah ini dapat dijadikan penutup tanah dan penyubur tanah. Selain itu, calincing tanah ini dapat dijadikan tanaman hias karena memiliki bunga yang imut dan cantik. Nah, seperti ini tampilan bunganya. Pada bagian kuning tengahnya terdapat serbuk sari ya.